Top of the Night Show for Wazobia TV. Those play play people don take play comot inside here because we don catch them. Dem know say dem no dey talk true. We know wetin dem dey do. Ndị ashị, ndị ashị. Deceiving people. Come talk true. Especially that Isaac. That Isaac. I say I know am. I don hear him story since na. He come dey sing, "Fall in love, fall in love." We know. You know see him eye. E get that kind come to me, come to me eye. Okay, where dem dey now? Dem and Cheche, where dem dey now? The sisters dey run comot together. E hold Cheche hand dey run comot. You see am? Anyway, we get two people wey don, two guests too wey don carry enter for inside the studio and make we discussion with them. This ones, we who know? Dem fit tell us truth, dem fit lie give us. We go only need to pray say dem go tell us truth. We pray, Father, let us pray. Oh Lord, as we are about to ask these people their question now, Minister unto them, make it be that they go tell us true. They no go think twice, and they no go think say, "Make I lie, make I no lie, make I lie, make I no lie." Amen. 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 By my left, Ira, Iragbe, that, and I beg, give me, tell them your name and your surname because you are not your name. E heavy for mouth. No, you call am first, make I know get am. Ira Iragbeson. You try. Wait, wait, call am for us. Iragbeson. Iragbeson. You dey pack, you dey carry orange. For wetin na? Because for Yoruba, tó bá gbẹ̀san, you are carrying orange now. Maybe your great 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 grandfather dey sell orange. No, no, no. They no dey know finish Iragbeson. They no dey sell orange. To my right hand side, I have a very young man, Ekoto Tola Yenya Adeokun. I no call the name all right. Yeah. Tola, Tola Adeogun, Tola Ginger. You call am well, you call am well. Una hear that guy wey we talk, wey we say the guy, e dey. You know, na wetin you tell me now, you say make I no say make you no talk am. Man no talk am, abi? Wetin I dey talk? No, we dey say wetin you wear. We like your combination. No, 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 no. No, wetin you wear? The combination is blue, blue. Okay, that one dey, that one. E get one yeast wey we use when we start, you know, me and Nelu start this night show today. That yeast. You remember that gist, abi? About one guy wey dey call Tola Ginger. Which gist? Say you wear blue cloth now. Eh, now. Say the cloth, I know say I say wear the cloth fit you well. E fit you well. And the tailor wey design am, the carpenter wey design am, sorry, tailor wey design am, e design am well. Hashtag collection. Hashtag outside collection. Collection. We know. Now, Ira Bebe, wetin we dey discuss for today's show now? Man go marry. Okay. E go still dey go outside, go dey do hashtag outside collection. Meaning say other babes dey outside wey dey react, you know, e dey minister to them in a spiritual way and a physical manner. Now, do you, na two things dey ground. You prefer say make man marry one wife, make e still go outside, go dey, or all those girls wey dey outside, make e marry them, enter for inside the house, so that e go be like my mentor Solomon. E go dey collect them one by when Solomon own sef reach 1,000. I no know how Solomon dey do him own. Solo, na your body sharp guy. 1,300 wife, 700 konku. Only one man. 700 konku. That one is a, I don't know how he does it. And I sure say Igbo girls go dey there. Like 100 Igbo girls go dey there. Oh, Igbo, Calabar kill, Akwa Ibom kill, Ayene, Yoruba kill, Hausa. Yoruba girl no dey. Yoruba girl dey. Yoruba girl dey. Yoruba girls, they dey modest. They no dey do all these Make I hear. Talk, oya, dey talk the question, make we dey help. When we talk that time. You see? Yeah. Shebi we talk am. Wetin na? We talk am. Oya, continue. So Ira, which one you, as you look for this matter, which one you think say dey better? Make man marry one wife, still go outside, go dey meet all those girls, or those girls wey dey outside? You go pack all of them, come inside the house. For me, I go say for the two sef no even good. Bible say one man, one wife. Yeah. Why you go come marry finish? You come go dey go outside, go dey do according to wetin, hashtag wetin? Outside collection. Outside collection. Why? You no suppose one man, one wife. We know, but na wetin dey ground, make we no lie give ourselves. Na wetin dey happen where everybody dey do. We know say na wetin dey for ground be that one. So to take settle am, wetin you wan make dem take settle am? So that nobody quarrel no go dey. And quarrel no go dey be say if the man dey capable, dey capable say him go fit bring that one wey dey go dey do hashtag collection come house, come don dey for house. If e dey capable, well, make e carry am come house. Then e don dey for house go gree For that one, we say they carry, they come inside. You sure? They no go kill themselves? Two women in the same house? Now I turn out say we say one man, one wife. But But e no possible now, my sister. It can be possible. Yeah, man. E no If the man possible. Put in thing for one place, it can be possible. No, some people dey do am. But They dey do am, but no. But ọ n'ime ya. They dey do am. But that pom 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 dey there. Make we talk. Pium, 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 pium. You see that song that Flavour sing? Kporokotom, pom pom, kporokotom, kpakorokpa, ọchaki gboro, okwa baby. Una that na why he sing am. And that pioto pioto na make I give girl belle. How you take know? It's not because of that guy. He go meet that girl, dig am kpomtom, okporokotom, ochari koko, okwa baby. The girl don get belle, but make we leave that matter. Ira. The same wiping wey dem go wipe when im go outside go meet house tie collection. No be the same wiping you go wipe when you enter inside the house. No, e fit different because then the man dey fear say na outside be that one. So that one dem go hurry do am sharp sharp. Hey, make I do am quick quick o. You don get am. But for house you go dey. For house you go just cool down do am. You no go prefer make the man hurry sharp sharp wipe for outside come meet you for house or make e dey for inside the house. If you come knock, baby, is it not my time today? He go tell you say, please, I don't have time. They go get timetable na. You come cause quarrel. If you carry am come house, they go get timetable. Why you no go? You won't tell me now that the man go bring those women come house. Then you no go go outside again again. You no go outside again. No, you no go outside again. You need to hold the man. That the man no go fit go outside. Pom pom. Kporokotom. Kpakorokpa. Make we ask man wey we know say you dey do am. Make him talk true. I just tell them say the carpenter, the carpenter. Wetin you talk now here? No, no, I tell them say the carpenter wey dey do your cloth. Sorry, the Why you dey envy? The design. You see this design. And e come fit am. E come fit you. Why you dey envy now? So this same question wey we ask Ira. How far? Wetin I go talk be say, wey she dey talk say Bible talk say one man, one woman. Make we no forget say dem talk say human want is insatiable. So I know inside in wait wait wait. Say the human want is insatiable. Na be say wetin be insatiable? Na be say you no go fit satisfy any man. So that one man, one woman thing. That thing dey Bible. E dey. E dey Bible. No, no be Bible that one dey. But e dey economics. E dey for the world. Say as e dey so now, if you buy car today, if you drive am 1 month, ah, I wan change this car. You get? See, if you marry, say you marry babe now, she fair, she yellow. You come dey drive, come see another babe wey black, come get maybe small curve. Say, ah, this babe fine, no. So that one man, one. Okay, na so you dey do am, abi? No, no, see, see, hold on, hold on, hold on. Hey, no put words for my mouth. You ask me question, I dey answer you. You ask me, I dey answer you. Continue. So this one man, one woman thing. Well, but the thing is, for me, wey be say I believe in monogamy. I get my wife. Wetin dey, why you dey get catarrh? Make dem give you medicine. Sorry, sorry, sorry. Make dem give you medicine. So as I dey talk, jare, before her catarrh come dey drop, I believe in one man, one woman. But for the sake of this conversation, we talk about am. If you wan do wetin you call am, hashtag outside collection. Outside collection. This is how you should go about it. When they talk say, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Okay. This is how you might go about it. Yeah. Carry your pen and paper. Carry your biro and Carry your pen and paper. Carry biro now. Teacher dey speak. For all the men wey wan do this kind thing, you gats first know the kind wife wey you put for house. Okay. Wey all the wife dey talk say, bring am come house. Now, if you get this kind area for house, E go poison the woman. E go poison you, poison the woman. Come poison your friends. Come poison your friends for Facebook. Come poison your friends for Twitter. Come go in your Instagram. All people dey like your picture. Come dey Man of God. So if you get that kind wife, if you get that kind wife, no dey carry, no thing say person like you. Ira, hold on. Not supposed to marry. Hold on, hold on. Oh, now you supposed to marry. Make you know. Because you talk that thing, so a person like Tola, na him suppose marry me for house. Hold on, hold on. I no go fit marry. You, wait, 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 wait. You don notice something, yeah? She dey trip for am. He never tell am anything. Inside collection. Na person like you suppose marry me. Continue. No, do as I dey talk, jare. You go first know the kind wife wey you put for house. You like am? Okay. You like am? No, she no be my spec. I no dey do black black girls. I no dey do black black girls. You no dey talk true. Wait, leave am make e talk. Okay, okay. See, you go know the kind wife you put for house. If your wife, this kind era, All your match, keep them away. Why Ira? You know am. No, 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 no. Na wetin she talk. People like Ira, girls like Ira dey outside. Okay. And girls wey dey like Ira too dey outside. Wetin be her type of girls? See, all these kind of girls, all these girls, they go just dey tell you say, "No worry, you're hungry, there's food in the kitchen." You are following that girl, no, bring her home. Now, as you dey sleep, you and the babe dey sleep, you go see say she just hold knife, hold cutlass, come carry petrol, come carry electricity. Make you choose one, how you wan take die? You get? So, know the kind wife wey you get for house before you go say you wan carry. Brother, this thing no good o. This is a gentle looking somebody. Na them bad pass. As I dey talk, I know, oh, well, I dey generalize now, but Ira come dey fall into that spec of that people. So know the kind wife wey you get. If your wife go agree, if your wife na the kind person, no be say you go just talk say, "Okay, I wan carry my away match come house." Some women no. Hashtag away match. Some women no dey like, wait, if they talk, they no dey share. Okay. Na very serious thing dem talk. So keep them outside. So if you come check am, maybe bringing your hashtag outside collection home go give you peace, maybe. But sometimes, most times, keep your outside collection. Say wetin you no know no go kill you. As much as she no know say today you dey for Santiago Bernabeu, tomorrow you dey Old Trafford, peace fit dey. But if you know say all your match, your Old Trafford match, you bring am come Bernabeu. Your Nou Camp match, you bring am come Bernabeu. Your Stamford Bridge match, you bring am come Bernabeu. You wan die be that. Una don carry your pen and paper. This man about like somebody talking from experience. No, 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 make una no misquote me. When we wan start? Make, see, I be resource person. I wan come share knowledge. Make una no misquote me. Mo dey hear, mo dey hear. So, and I dey talk say, make you know the kind woman wey you get for house. So you go fit know say your hashtag outside collection, if to bring am house go pay you or if. But in most cases, as we have seen, even Fela sef wey pack all women, part of him downfall, the plenty women wey he get for house. So the most possible, you know, way wey be say e better, wey I go fit advise say, what is outside, keep it outside. So if na your brother now, you go give am this kind of advice? No, I no, I go first tell am say no do am. But knowing that human wants, when person wan, when chicken wey wan die, wey don use red oil rub body, you cannot save that chicken from dying. So e better you now advise the chicken, if you wan die, go die for inside pot wey dem get garlic, dem get onion, dem get. This man don too much. Dem get Maggi. Dem go fit cook you well. Give me a five. So no go die for poor man chicken. No, no, no. No be, no be experience. You are speaking from, no be experience. No be. I just dey tell you say for, you know, for as a learned. Where you learn am? Where you learn am? So the thing is, all these things dey now. You go look, you go observe, you go know things. So wetin you dey talk now be say, okay, Fela say he marry plenty wife, he marry all of them wey dey outside, come inside, and na still one of them. He say na women na him, na woman. Part of the downfall now. If you know say if you get one woman, na one wahala, one peace. Two women, na two wahala. It might not even necessarily be two peace. So you gonna get 10 women, na 10 wahala. And there's the possibility of the 10 of them not giving you peace at the same time. But there's a high possibility say the 10 of them will give wahala at the same time. So you can trace part of his, you know, wahala to, imagine a person get like 20, 25 wives. How you want them get roster from here, from this room to another room? Na there be that now. But it no be firewood now. 20. You get. You say how you take count that 20? No, say I be adding. So make I ask you now. You just, because I know you, you know, I used to see you. No, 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 no. We go enter another topic, but before we enter that topic, we know. No, e get some things wey you don talk. You don talk that thing too much. E be like say you feel me. I feel you. In those things wey you talk. When we go still ask am those questions, as he say, Ira no be in spec. Ira no be in spec. I don't know. Who be your spec? Who my spec? Yes. I like my girls light in complexion. I like my girl. Wetin be like? Just say yellow. I like my girl, you know, fair, you know, Yellow. tall. Yellow, eh? Yellow, yellow, No, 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 no. Yellow. If I talk yellow, I fit dey talk another thing. Wetin be light? Wetin be fair? Wetin be fair? Natural fair. Yellow. Yellow. Wey fair, natural fair. Your wife, you, Tola, he just kneel down. Tola just kneel down, tell him girlfriend say, "Will you marry me?" And the girl come gree for am. And the girl, as we dey see, As we dey see o. As we dey see o, we never confirm am, but as we dey see, Look as things be. E be like say she bleach. E no be Ote. No be Ote. No, no be Ote. She bleach. No vex me o. Eh? But she bleach. Me. You dey bleach. You no be my spec. You no like why you wait, who put your mouth? Come on for here, John. Your papa. No, make I no vex me. Your father. Your Wetin you mean? father. Ha! Your daddy. Nedu, na I dey respect you. My woman no bleach. She, I see. She be half Scottish. Yeah, half leave that Nigerian. thing. Hey, You want me to you talk dey now? bleach. Now I know your woman when that time you dey live for 8 Timakpa dem street. Eh, leave her. 8 Timakpa dem street. Oh! Number 4A, 8 Timakpa dem. Why you dey, who tell you? Why you dey lie? Mama, see, the color of that house was green. Eh? The color of the house was green. And a cream window, the loofah window near a loofah, loofahs. You know loofahs. A black that time, abi? See, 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 see. If na play, na stop am. Your wife for bleach. Now we, according to wetin we hear, she bleach. Na false information I dey hear. She no bleach. She like she be half Scottish. She dey bleach, oh, she dey bleach, yellow fever. She dey bleach, oh, she dey bleach. Na the vex me for here. Na make you no treat for, and he don't like you. You know, he don't dey say, why no be in spec? I no dey see. I no dey do black black girls. Na light skin girl. I no dey do girls wey bleach. Just say yellow girl. No, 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 no. They come dey bleach na. No, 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 she no bleach. You dey bleach. You dey bleach. Wetin dey worry you? You dey bleach. Your father. Your father. Your father. I comot for here o. Your father. I don say wait. I don finish na interview. I don say wait. I don. So na vex before because we say your madam dey. Because you say your wife bleach. No, no, no. I no fit stand this thing. Which bleach? You blind. I say I know I'm from far. Okay, all of una don plan, abi? All of una don plan. All of una don plan. All of una don plan. Bleach. Oh, bleach, bleach. Oh, bleach. Dey go if you dey vex. If you vex, go. Now, see, if you call me again, if you call me again. No, but you know, we dey tell you truth now. You blind, you no dey see. You fit no know now. You be mad. You don't know when. See, hold on, hold on, hold on, hold on. You know how you go take know say girl. In fact, we go buy small chicken break for here. Tell her dey vex. We fit come back now. We no go see am again. Men no know. Men no dey know. We go tell una where you go check to take for no see the bleach. You get where? Make we go break. We dey come back. Your wife dey bleach. Wetin dey worry now? Check here. Nothing dey. Everything is smooth skin. Everything.